Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah ini adalah perjumpaan kita yang pertama untuk memahami doa dan zikir yang kita baca di dalam salat kita. Salat adalah ibadah pertama yang akan dihisab pada hari kiamat nanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, Ibnu Majah dan An-Nasa'i daripada sahabat baginda Abu Hurairah radhiyallahu an menyampaikan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah min 'amalihi salatuh." Sesungguhnya perkara pertama yang akan dikira, yang akan dihisab dari amalan seseorang hamba pada hari kiamat nanti adalah salatnya. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Jika salatnya baik, maka sesungguhnya dia adalah orang yang beruntung dan berjaya. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Dan jika salatnya rusak, maka sungguh dia orang yang kecewa dan rugi. Kita tentu tidak mahu masuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Kita mahu agar di akhirat nanti masuk dalam himpunan golongan orang-orang yang beruntung, orang-orang yang berjaya. Dan kejayaan dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan bahwa kuncinya adalah salat. Salat kita baik, maka di akhirat nanti kita boleh mendapatkan kejayaan. Kemudian dalam sebuah ayat Al-Quran, ayat ini boleh dijumpai dalam nota yang saya kongsikan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa ayat 43. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. La taqrabus shalah, jangan kamu menghampiri salat. Wa antum sukara, dalam keadaan kamu mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu katakan. Ayat ini tentu diturunkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa sebelum lagi arak diharamkan, sebelum minuman keras diharamkan, maka pada ketika itu masih ada sebahagian dari sahabat Nabi SAW yang suka minum arak. Karena pada ketika itu Allah belum lagi turunkan ayat yang mengharamkan arak. Sehingga pernah terjadi satu peristiwa pada masa Rasulullah SAW di mana ada seorang sahabat dari kalangan kaum Ansor menjemput para sahabat yang lain untuk jamuan makan malam di rumah dia. Maka dihidangkan makanan, para sahabat pun menjamu apa yang dihidangkan di situ. Dan seperti biasa, karena pada ketika itu arak, minuman keras, belum lagi diharamkan, maka dihidangkan sekali bersama dengan makanan itu
minuman yang memabukkan, maka mereka makan dan minum. Dalam keadaan mereka separuh mabuk, setengah mabuk, datang waktu sholat maghrib. Maka mereka pun dalam keadaan mabuk, bangkit untuk melaksanakan sholat maghrib. Dan mereka membaca surah dan terkeliru di dalam bacaan. Terlebih lagi dalam riwayat tersebut yang disebutkan, yang dibaca oleh sahabat ini adalah surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun, jika kita baca, kita yang tak mabuk aja kadang pusing-pusing. Ada ayat yang berulang. Terlebih lagi, ini dibaca oleh sahabat yang tengah berada dalam keadaan mabuk. Dia baca terkeliru, tak sedar apa yang dia baca. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini. Di mana dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala melarang, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang memerintahkan mereka untuk tidak mendekati sholat dalam keadaan mabuk, karena orang yang mabuk tidak tahu apa yang mereka katakan. Sekarang soalannya kita kena tanya kepada diri kita sendiri. Kita tidak mabuk, kita tidak minum arak, tapi adakah kita faham apa yang kita baca dalam sholat? Adakah kita tahu apa yang kita katakan di dalam sholat? Jika kita tak tahu, apa beza antara keadaan kita dengan keadaan orang yang mabuk? Orang yang tengah mabuk, sholat dalam keadaan tidak tahu apa yang dibaca. Jika kita tak tahu apa yang kita baca, tentu tak beza keadaan kita dengan keadaan orang yang mabuk. Maka tujuan dari kelas ini adalah agar kita memahami apa yang kita baca. Terkadang bacaan-bacaan zikir di dalam sholat kita dah terbiasa membacanya sejak kecil, sehingga tanpa kita sadar, kita boleh membacanya dengan betul, meskipun hati kita tengah memikirkan benda yang lain. Kita boleh baca bacaan tersebut dengan betul, meskipun kita tak sedar apa yang kita ucapkan. Masa duduk antara dua sujud, semua akan duduk, kemudian membaca, Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Adakah satu benda yang kita faham dari apa yang kita ucapkan? Jika ada, alhamdulillah. Jika tiada, apa beza antara keadaan kita dengan keadaan orang yang tengah berada dalam keadaan mabuk? Tak beza. Orang yang mabuk tak faham apa yang mereka katakan, apa yang mereka baca. Kita yang sholat dalam keadaan tak sedar, tak mengetahui, tak faham apa yang kita baca, juga keadaan kita sama seperti keadaan orang yang mabuk. Maka dalam kelas ini, kita akan mempelajari satu persatu dengan terperinci setiap perkataan yang kita baca di dalam sholat kita. Mula dari takbiratul ihram, sehinggalah ucapan Assalamualaikum warahmatullah. Satu persatu kita akan kupas, satu persatu kita akan bahas, dan pada sebahagian besar rukun-rukun sholat, kita akan jumpai ada pelbagai riwayat hadis dari Nabi SAW yang mengajarkan kepada kita pilihan bacaan, zikir, dan doa untuk kita baca di dalam sholat kita. Maka kita akan bahas satu persatu zikir-zikir tersebut, dan nota yang saya kongsikan ini adalah bahagian yang pertama. Nanti setiap beberapa pertemuan saya akan kongsikan nota yang baru agar kita tidak terlalu berat membawanya. Kita akan masuk di dalam pembahasan yang pertama, yaitu berkaitan dengan takbiratul ihram. Sebelum masuk dalam zikir yang kita akan baca, kita akan tengok kepada beberapa ayat Al-Quran, beberapa hadis Nabi SAW
yang menjelaskan kepada kita bahwa kita diperintahkan untuk mengucapkan Allahu Akbar. Karena itulah di dalam salat kita mulakan dengan mengucapkan Allahu Akbar. Di dalam Al-Quran surah Al-Muddathir ayat yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membesarkan Allah. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rabbaka fakabbir." Dan Tuhanmu, maka besarkanlah dia. Besarkanlah Tuhanmu, besarkanlah Allah, misalnya dengan mengucapkan Allahu Akbar. Dalam ayat yang lain, surah Al-Isra ayat 111, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhul wa kabbirhu takbira." Wa qul, dan katakanlah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alladzi lam yattakhidz walada, yang tiada mempunyai anak. Allah yang tidak mempunyai anak. Walam yakul lahu waliyyun walam yakul lahu syarikun fil mulk, dan tiada baginya sekutu dalam urusan kerajaannya. Walam yakul lahu waliyyun minadh dhul, dan tiada baginya penolong disebabkan satu kelemahannya. Wa kabbirhu takbira, dan hendaklah engkau membesarkannya dengan sungguh-sungguh. Dalam ayat ini juga Allah perintahkan kita untuk membesarkan Allah, mengucapkan Allahu Akbar. Adapun berkaitan dengan salat, tentu perintah untuk mengucapkan Allahu Akbar banyak diriwayatkan dari Nabi SAW. Di antaranya satu hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, dan At-Tirmidzi daripada sahabat Nabi SAW, Abu Sa'id Al-Khudri dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, di mana Rasulullah SAW bersabda, "Miftahus salati tuhur." Kunci salat adalah bersuci. Miftah bermaksud kunci. As-salah, salat. At-tuhur, bersuci. Kunci salat adalah bersuci. Maknanya sebelum salat kita mesti pastikan bahwa tubuh badan kita bersih dari najis. Sebelum salat kita mesti pastikan pakaian yang kita pakai bersih dari najis. Sebelum kita memulakan salat, kita pastikan tempat yang kita akan gunakan untuk salat bersih dari najis. Miftahus shalah at-tuhur. Kunci salat adalah bersuci. Selepas kita pastikan pakaian kita suci, tubuh badan kita bersih dari najis, tempat yang kita akan gunakan untuk salat juga bersih dari najis, kita pun pastikan bahwa kita telah pun berada dalam keadaan suci, berwudu. Ia adalah kunci dari salat. Jika kita tiada kunci salat, maka kita tak boleh masuk ke dalam salat. Sebelum salat, pastikan perkara-perkara itu telah sempurna kita lakukan. Kemudian di dalam hadis ini Rasulullah SAW bersabda, "Wa tahrimuha at-takbir." Dan tahrimnya atau ihramnya adalah takbir. Itu ucapan Allahu Akbar. Jika kita pergi haji ataupun pergi umrah, kita akan masuk kepada keadaan ihram. Ihram untuk haji, ihram untuk umrah. Ketika kita berada dalam keadaan ihram, banyak pantang larangnya. Orang yang ihram untuk haji ataupun umrah, misalnya dia tidak boleh memakai wangi-wangian. Orang yang berihram untuk haji ataupun umrah, misalnya dia tidak boleh memotong kuku, menggunting rambut.
Itu ihram untuk haji dan umrah. Dan dalam sholat pun kita akan sama. Jika kita telah takbiratul ihram, maka haram untuk kita melakukan banyak perkara. Banyak perkara-perkara yang haram untuk kita lakukan selepas kita takbiratul ihram. Kita haram untuk berkata-kata kepada sesama manusia. Kita haram untuk melakukan apa-apa perbuatan yang tidak mengena dengan solat. Kita mesti fokus pada perbuatan solat yang tengah kita lakukan. Kita mesti fokus kepada bacaan-bacaan yang kita baca di dalam solat. Itu ihram untuk solat. Beza dengan ihram untuk haji ataupun umrah. Dan yang menjadi pembuka untuk ihram dalam solat adalah at-takbir, ucapan Allahu Akbar. Wa tahliluha at-taslim, dan penutupnya adalah salam. Ini kita semua tahu, kita akan tutup solat dengan salam. Maka kursus ini, kelas ini akan membahas tentang semua zikir yang dibaca. Mula dari takbir sehingga salam. Kita akan fokus pada bacaan-bacaan yang kita baca di dalam sholat kita. Mula dari bacaan yang pertama yaitu Allahu Akbar. Sehingga bacaan yang terakhir yaitu Assalamualaikum warahmatullahi. Iya, perkataan ihram maksudnya adalah kita masuk kepada keadaan yang haram. Masuk kepada keadaan yang haram untuk melakukan banyak perkara. Ihram untuk umrah misalnya. Berarti kita masuk kepada keadaan yang mulia, keadaan yang kita haram untuk melakukan banyak perkara. Ketika takbiratul ihram dalam sholat pun, maknanya kita masuk kepada keadaan yang mulia, kita masuk kepada keadaan yang haram untuk melakukan banyak perkara. Di antara perkara yang haram selepas kita takbiratul ihram adalah berkata-kata kepada sesama manusia. Meskipun doa, meskipun ucapan-ucapan yang baik, kita tidak boleh berkata-kata kepada sesama manusia. Selepas takbiratul ihram, selepas Allahu Akbar, kita haram untuk menjawab salam. Ada orang datang, masa kita tengah sholat, dia ucapkan salam, maka kita tidak boleh menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang di tepi kita bersin, kemudian mengucapkan Alhamdulillah, maka kita tidak boleh mengucapkan Yarhamukallah. Ada orang tengah membaca Al-Quran di tepi kita masa kita tengah sholat, dia tersilap, maka kita tak boleh betulkan bacaan orang tersebut. Kenapa? Sebab kita dah masuk kepada keadaan yang haram untuk berkomunikasi kepada manusia. Kita bersin, kita alhamdulillah, dia tidak membatalkan sholat. Kita untuk diri kita, dia tidak membatalkan sholat. Ya? Keluar maksudnya? Kita batalkan sholat dengan sengaja. Membatalkan sholat dengan sengaja bukan perkara yang baik. Bukan perkara yang ikut sesuka hati kita. Sebab sholat adalah keadaan di mana kita tengah bermunajat dengan Allah, kita tengah berdialog dengan Allah, kita tengah berkomunikasi dengan Allah. Maknanya tidak masuk dalam adab jika kita suka hati membatalkan sholat. Bahkan Rasulullah sampai mengatakan, jika salah seorang di antara kamu tengah berada dalam keadaan sholat, maka akan ada syaitan yang membisikkan kepadanya, yang membuat dia seakan-akan terkeluar sesuatu. Padahal tidak terkeluar sesuatu. Maka Rasulullah mengatakan, jangan berhenti dari sholat. Jangan layan, jangan berhenti dari
sholat sehingga engkau menghidu bau ataupun mendengar bunyi. Dalam keadaan seperti itu saja Rasulullah SAW larang kita untuk berhenti dari sholat, untuk membatalkan sholat. Maka membatalkan sholat bukan perkara yang elok, melainkan ada uzur, melainkan ada perkara mendesak yang terjadi. Dosa tidak kita tak tahu, ya, tapi ia adalah bukan perkara yang baik, ia bukan perkara yang elok. Maksud dari takbiratul ihram adalah ucapan Allahu Akbar. Oke, niat rukun dalam sholat. Rukun yang pertama dalam sholat adalah kita berdiri. Bagi sesiapa yang mampu berdiri dalam sholat fardu, wajib berdiri. Ini rukun yang pertama di dalam sholat. Kita berdiri menghadap ke arah kiblat. Kemudian diikuti dengan niat di dalam hati. Apa sholat yang mahu kita tunaikan? Berapa rokaat sholat tersebut? Adakah ia sholat sunnah, sholat fardu? Adakah kita menjadi makmum atau kita sholat seorang diri? Perkara tersebut mesti kita niatkan di dalam hati. Selepas lintasan niat tersebut telah mantap di dalam hati, kita segera ucapkan Allahu Akbar. Berarti ada 3 rukun. Berdiri, niat, takbiratul ihram. 3 rukun ini dia berdekatan, sebab kita berdiri, niat, dan Allahu Akbar. Bukan berdiri 1 jam, kemudian lepas itu 1 jam lagi berniat, lepas itu baru takbiratul ihram. Tidak, ia adalah perkara yang terjadi hanya dalam beberapa saat, beriringan. Berdiri, niat di dalam hati, kemudian ucapkan Allahu Akbar. Niat di dalam hati bukan masuk dalam zikir ataupun bacaan sholat. Sebab ia perbuatan hati. Sedangkan apa yang masuk dalam pembahasan kita adalah zikir dan doa yang kita baca di dalam sholat. Niat bukan zikir, bukan bacaan dalam sholat. Betul. Yes. Oke, ada soalan berkaitan niat, adakah sebelum Allahu Akbar atau semasa mengucapkan Allahu Akbar? Hakikat dari niat adalah kesengajaan kita untuk melakukan sesuatu. Maknanya intention, kesengajaan hati kita untuk melakukan sesuatu yang diikuti dengan perbuatan. Perbuatan pertama di dalam sholat adalah takbiratul ihram. Maka itu maksud dari niat beriringan dengan takbiratul ihram. Tiada pemisah antara niat dengan takbiratul ihram. Selepas sempurna niat di dalam hati, terus ikuti dengan Allahu Akbar. Artinya bukan semasa Allah yang kita pikirkan adalah sahaja aku sholat zuhur 4 rakaat kerana Allahu Akbar. Artinya bukan seperti itu konsepnya. Konsepnya adalah niat dah sempurna dengan betul, terus diikuti dengan Allahu Akbar. Oke. Dan hadis yang terakhir berkaitan dengan isu ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qumta ila salati fakabbir." Apabila kamu bangun, kamu bangkit untuk salat, maka bertakbirlah. Maka kita paham rukun salat yang pertama adalah berdiri. Rukun salat yang pertama adalah berdiri tegak. Sesiapa yang mampu berdiri wajib salat fardu dalam keadaan berdiri.
Kemudian rukun sholat yang kedua adalah niat. Pada sebahagian buku, boleh jadi yang ditulis pertama adalah niat, yang kedua adalah berdiri tegak. Tapi hakikatnya, niat tersebut dilakukan dalam keadaan berdiri tegak. Bukan niat dalam keadaan duduk, kemudian bangkit berdiri. Tidak. Tapi niat dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri menghadap ke arah kiblat. Niat adalah perbuatan hati. Maka niat tidak masuk dalam zikir dan bacaan sholat. Niat adalah rukun qalbi, rukun yang berkaitan dengan amalan hati, tidak menjadi bahagian dari zikir ataupun bacaan di dalam sholat. Dan yang ketiga adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Ini adalah ucapan lisan. Ia adalah rukun qauli. Rukun berupa ucapan lisan. Mesti diucapkan dengan lisan, bukan di dalam hati. Takbiratul ihram. Jika kita tulis takbiratul ihram, ini takbiratul ihram. Ia tersusun dari dua perkataan. Takbirah dengan perkataan ihram. Di mana takbirah bermaksud mengucapkan Allahu Akbar. Ini maksud dari takbirah, mengucapkan Allahu Akbar. Dan perkataan ihram bermaksud masuk ke dalam keadaan yang mulia, yang kita diharamkan untuk melakukan perkara yang tidak berkaitan dengan salat. Kita diharapkan melakukan perkara-perkara yang tidak berkaitan dengan salat atau perkara yang membatalkan salat. Artinya lepas takbiratul ihram, kita dah masuk ke dalam keadaan salat. Dah masuk kepada keadaan yang mulia, yang kita haram untuk melakukan
perkara-perkara yang tidak kena mengena dengan sholat, perkara-perkara yang membatalkan sholat. Masa kita tengah sholat, handphone berbunyi, ada orang call, maka kita tidak boleh menjawabnya. Kenapa? Sebab kita berada dalam keadaan ihram, kita berada dalam keadaan haram. Jika kita melakukannya, maka terbatal sholat kita. Jika kita menjawab call tersebut, kita berkomunikasi dengan manusia, berdialog dengan manusia, maka ia adalah perkara yang haram di dalam sholat, maka sholat kita pun rusak. Sholat kita batal. Itu yang dinamakan sebagai takbiratul ihram. Takbirah maksudnya adalah mengucapkan Allahu Akbar. Dan al-ihram maksudnya adalah masuk ke dalam keadaan yang mulia, keadaan yang haram untuk melakukan apa-apa perkara yang tidak dibenarkan di dalam sholat, apa-apa perkara yang menjadi pantang larang sholat, apa perkara yang membatalkan sholat. Boleh dipahami perkara ini? Jika kita paham perkara ini, maka pembahasan pertama adalah berkaitan dengan memahami makna di sebalik Allahu Akbar. Oke. Saya akan padam ini dan kita akan masuk kepada pembahasan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri. Takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan tegak berdiri. Ini tentunya bagi sesiapa yang sholat dalam keadaan berdiri. Orang yang sholat duduk, orang yang tak mampu berdiri, kemudian sholat dalam keadaan duduk, maka takbiratul ihram akan dilakukan dalam keadaan duduk. Orang yang mampu berdiri, takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri. Maknanya, sesiapa yang takbiratul ihram dalam keadaan bergerak, dalam keadaan bergerak bangkit berdiri, maka takbiratul ihramnya tidak sah. Contoh, semula seseorang tengah berada dalam keadaan duduk di masjid misalnya, imam sudah mengucapkan Allahu Akbar, maka masa dia bangkit dari duduk tadi, dia mengucapkan, contoh, Allahu Akbar. Ucapan takbir dilakukan dalam keadaan belum sempurna berdiri. Maka sholatnya tidak betul, takbiratul ihramnya tidak sah. Kenapa? Sebab takbiratul ihram bagi sesiapa yang mampu berdiri wajib dilakukan dalam keadaan telah sempurna tegak berdiri. Ada lagi yang juga datang lambat ketika pergi ke masjid, takbiratul ihram dalam keadaan berlari, takbiratul ihram dalam keadaan berjalan. Allahu Akbar. Sebab nak kejar solat berjamaah itu pun tak betul, sebab belum lagi dalam keadaan tegak berdiri. Ini yang pertama, dilakukan dalam keadaan tegak berdiri. Yang kedua, dilakukan selepas sempurna niat.
Hanya niat sempurna dalam hati segera diikuti dengan takbiratul ihram, yaitu ucapan Allahu Akbar. Kemudian yang ketiga adalah disunahkan untuk mengangkat kedua tangan masa takbiratul ihram. Disunahkan untuk mengangkat kedua tangan ini berkaitan dengan takbiratul ihram. Maknanya mengangkat tangan masa takbiratul ihram dia bukan rukun dalam salat. Orang yang tidak mengangkat tangan masa takbiratul ihram selagi dia mengucapkan Allahu Akbar, maka takbiratul ihram sah. Sebab yang dinamakan takbiratul ihram adalah ucapan Allahu Akbar. Jika seorang ibu misalnya terpaksa sholat dalam keadaan menggendong bayi, tangan satu pegang, hanya satu mengangkat, berarti dia tidak mengangkat kedua tangan, angkat satu tangan saja, selagi mengucapkan Allahu Akbar, maka takbiratul ihramnya adalah sah. Sebab maksud dari takbiratul ihram adalah mengucapkan Allahu Akbar. Oke, ada apa persoalan berkaitan dengan isu ini? Nah, oke, ada apa? Oke, mengangkat tangan. Mengangkat tangan, yang pertama tentu keutamaannya adalah sebab itu yang dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, ia adalah isyarat kemuliaan dan pengagungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isyarat penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaikan orang yang kalah dalam peperangan, dia akan mengangkat tangannya sebagai tanda bahwa dia menyerahkan diri. Dan kita ketika sholat, kita tengah berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mengangkat kedua tangan kita adalah mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sebagai tanda kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga sebagai tanda kemuliaan dan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ada lagi tadi Kak soal. Dari kecil diajar perempuan. Oke. Mengangkat tangan, dia ada 3 riwayat cara mengangkat tangan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada riwayat yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan separas dengan telinga. Ada riwayat yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan separas dengan telinga. Ada riwayat yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan separas dengan bahu. Dan ada satu ketika di satu musim sejuk, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan sebahagian sahabat sholat dalam keadaan memakai baju musim sejuk yang menutupi badan mereka. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam takbiratul ihram dengan mengangkat tangan separas dada, sebab tubuh badannya tertutup dengan kain. Keadaan yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat separas dada sama seperti keadaan kaum perempuan yang selalunya sholat dalam keadaan memakai pakaian yang menutup. Maka perempuan diajarkan dalam bentuk seperti itu karena keadaannya sama dengan keadaan yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat dalam keadaan memakai pakaian yang menutup tubuh badannya, kain yang menutup melindungi dari keadaan yang sejuk. Tapi hukum asalnya adalah tiga cara itu dibolehkan. Mengangkat tangan separas dada, separas bahu, atau tinggi separas
telinga kita, sama ada lelaki ataupun perempuan. Khususnya jika kaum perempuan sholat sesama mereka dengan tiada sesiapa lelaki yang memandangnya, maka sholat pergerakan kaum perempuan hukum asalnya adalah sama dengan pergerakan kaum lelaki. Oke, kita masuk pada perkara pertama dalam zikir dan bacaan sholat. Zikir dan bacaan sholat yang pertama adalah ucapan Allahu Akbar. Oke, kita mungkin hafal banyak nama-nama Allah. Hafal al-asma al-husna. Jika kita membaca Asmaul Husna mengikut kepada apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, 99 nama yang biasa dihafalkan di sekolah, ia berasaskan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Jika kita tengok pada senarai nama-nama Allah, kita tidak jumpai perkataan akbar. Yang kita jumpai adalah perkataan kabir atau al-kabir. Perkataan kabir bermaksud besar. Perkataan kabir bermaksud besar. Jika perkataan ini kita ubah suai kepada bentuk yang ada di dalam lafaz takbir, maka perkataan kabir akan bertukar menjadi akbar. Yang perkataan ini memiliki dua maksud. Yang pertama adalah lebih besar. Yang kedua adalah paling besar. Perkataan kabir bermaksud besar. Perkataan akbar bermaksud lebih besar atau paling besar. Jika kita melihat satu rumah kita nak katakan rumah itu besar, maka ungkapannya dalam bahasa Arab adalah al-baitu kabir. Rumah itu besar. Tapi jika kita nampak di sebelahnya ada rumah yang lebih besar, maka kita akan katakan al-baitu akbar. Rumah itu lebih besar. Kemudian jika di kampung ada satu rumah yang paling besar, juga kita menggunakan ungkapan yang sama, al-baitu akbar. Maka perkataan akbar adalah satu ungkapan di dalam bahasa Arab yang bermaksud lebih atau paling. Maka ketika kita mengatakan Allahu Akbar, makna asal dari perkataan Allahu Akbar adalah Allah lebih besar atau Allah paling besar. Ketika kita mengucapkan Allahu Akbar dan kita memahami makna Allah lebih besar, tentunya perkataan lebih besar adalah satu perkataan yang lazimnya kita gunakan untuk membandingkan antara dua ataupun lebih. Kita menggunakan perkataan lebih besar, kita gunakan ungkapan ini untuk membandingkan antara dua ataupun lebih. Adakah kita boleh membandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentu tiada apapun yang boleh kita bandingkan dengan Allah. Tapi dalam kehidupan ini, kita akan rasa bahwa banyak perkara-perkara dalam kehidupan kita yang kita rasa besar. Contohnya, kita ada keluarga.
Bagi saya, keluarga saya adalah tanggung jawab saya yang besar. Kita ada kerjaya, bagi kita, bagi sebagian orang, kerjaya saya adalah tanggung jawab saya yang paling besar. Ada yang menganggap bahwa tanggung jawab yang diamanahkan kepadanya, dia rasa bahwa itu adalah tanggung jawab yang besar. Artinya dalam kehidupan kita rasa banyak perkara-perkara yang besar. Tapi ketika masuk waktu sholat, semua perkara yang kita anggap besar itu mesti kita anggap kecil karena Allahu Akbar. Allah lebih besar dari pekerjaan dan kesibukan saya. Allah lebih besar dari tanggung jawab keluarga saya. Allah lebih besar dari apapun perkara-perkara dunia yang kita anggap besar. Itulah kenapa di dalam sholat, di dalam azan, kita tidak menggunakan perkataan ini. Allahu Kabir. Jika kita mengatakan Allahu Kabir, maka boleh jadi kita masih rasa bahwa yang lain juga besar. Allah besar, urusan ini pun besar. Allah besar, tanggung jawab saya pun besar. Tapi ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, maka ia mengajarkan kita untuk berkata kepada hati kita bahwa Allah lebih besar dari perkara itu. Allah lebih besar dari segala urusan dunia yang kita hadapi. Allah lebih besar dari kesedihan kita. Allah lebih besar dari musibah yang menimpa kita. Allah lebih besar dari kesenangan yang tengah kita berada padanya. Itu kenapa kita mengucapkan Allahu Akbar. Maka meskipun jika kita membaca terjemahan, kebanyakan orang menerjemahkan Allahu Akbar dengan maksud Allah Maha Besar. Hakikatnya ia adalah terjemahan yang hanya tujuannya untuk memudahkan kita memahami. Kenapa? Sebab yang bermaksud besar ataupun maha besar adalah lafaz ini. Kabir. Ini yang bermaksud besar. Sedangkan akbar maksudnya adalah lebih besar atau paling besar. Maka ketika mengucapkan Allahu Akbar, jika kita ingat kembali ayat yang tadi kita baca dalam surah An-Nisa, jangan kamu menghampiri sholat dalam keadaan mabuk, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu katakan. Maka, masa kita mengucapkan Allahu Akbar, kita mesti tahu dan paham apa yang kita ucapkan. Allahu Akbar bermaksud, Allah lebih besar. Lebih besar dari apa? Lebih besar dari segalanya. Allahu Akbar, maksudnya adalah Allah lebih besar dari segala apapun kesibukan dunia. Allahu Akbar, maksudnya Allah lebih besar dari apa sahaja perkara yang kita anggap besar. Boleh dipahami? Ini makna yang pertama dari Allahu Akbar, atau Allahu Akbar pun boleh kita pahami dengan makna yang kedua, Allah paling besar. Artinya, meskipun kita sadar bahwa semua tanggung jawab yang baik di dunia adalah perkara yang besar bagi kita, tapi yang mesti kita ingat adalah Allahu Akbar. Allah adalah yang paling besar. Kita tidak patut meremehkan apapun perkara dunia yang baik yang diamanahkan kepada kita. Semua itu adalah tanggung jawab yang besar. Semua itu adalah amanah yang besar. Tapi ketika datang seruan untuk sholat, kita tidak boleh mengatakan, tanggung jawab saya besar, tanggung jawab saya yang paling besar, tanggung jawab untuk mencari nafkah itu yang paling besar. Tak boleh itu yang kita ucapkan. Yang kita ucapkan adalah Allahu Akbar. Ini lafaz pertama, ucapan pertama, zikir pertama yang kita baca di dalam sholat kita.
Oke, ada apa-apa soalan berkaitan dengan Allahu Akbar ini? Dan ucapan Allahu Akbar kita akan ulang-ulang di dalam sholat ketika berpindah kepada rukun yang lain. Masa kita turun untuk ruku, kita juga akan ucapkan Allahu Akbar. Masa kita turun untuk sujud, juga kita ucapkan Allahu Akbar. Bangkit dari sujud, juga ucapan Allahu Akbar. Maka semua ucapan-ucapan Allahu Akbar itu kita akan fahami makna yang sama. Allah ajarkan kita untuk mengatakan ke dalam hati kita bahwa semua perkara yang kita anggap besar adalah besar, tapi yang lebih besar adalah Allah. Tapi yang paling besar adalah Allah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Jika kita dah paham ini, kita akan masuk ke dalam pembahasan selanjutnya. Ada soalan ya? Mesti yang itu yang kita pahami. Masa kita mengucapkan Allahu Akbar, bukan kita memikirkan berapa rakaat sholat. Sebab jika kita mengucapkan Allahu Akbar dan memikirkan, hati kita memikirkan berapa rakaat sholat kita, berarti kita tidak mengetahui apa yang kita ucapkan. Sedangkan dalam ayat Al-Quran tadi, Allah larang kita untuk sholat dalam keadaan kita tak sedar apa yang kita ucapkan. Maka masa mengucapkan Allahu Akbar, yang patut ada dalam hati kita adalah keyakinan bahwa Allah Maha Besar, Allah lebih besar dari segalanya, atau Allah paling besar, itu mesti yang ada di dalam hati kita. Hati selari dengan apa yang mulut kita ucapkan. Oke. Mengangkat tangan masa bangkit dari sujud hanya pada rakaat yang kedua, betul? Yang lain memang tidak mengangkat tangan. Rakaat ketiga tidak. Selepas rakaat yang keempat memang tak bangkit berdiri lagi. Betul kan? Oke. Oke, contoh, kita buat contoh. Kita sholat maghrib. Sholat maghrib tiga rakaat. Mengangkat tangan masa takbiratul ihram. Kemudian mengangkat tangan masa turun untuk ruku. Mengangkat tangan masa bangkit dari ruku. Selesai. Nak sujud tak payah angkat tangan, sampai bangkit berdiri tak payah angkat tangan. Bila masa sekarang kita berada pada rakaat yang kedua. Pada rakaat yang kedua, masa nak turun untuk ruku, kita mengangkat tangan. Allahu Akbar. Kemudian bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah, juga mengangkat tangan. Kemudian turun untuk sujud, tak payah angkat tangan. Pada rakaat yang kedua, sholat maghrib, ada duduk tahiyat awal, ada duduk tasyahud yang pertama. Selepas duduk tasyahud yang pertama, kita akan bangkit berdiri, masuk kepada rakaat yang ketiga. Masa bangkit berdiri, kita ucapkan Allahu Akbar dan mengangkat tangan. Itu. Selain dari itu, sudah tidak lagi mengangkat tangan. Ya, kecuali masa nak turun ruku, masa nak bangkit dari ruku, itu kita mengangkat tangan kita. Adapun bangkit dari rakaat yang ketiga, nak masuk kepada rakaat yang keempat, ketika bangkit berdiri, bangkit saja berdiri, tidak perlu mengangkat tangan. Sudah.
video yang macam tadi itu. Ya, artinya menghadirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala ketika mengucapkan Allahu Akbar. Betul, boleh juga dalam bentuk membesarkan ciptaan Allah. Apa maksud membesarkan ciptaan Allah? Artinya jika semua apa yang ada di alam semesta ini adalah besar, maka Allah yang mencipta tentu lebih besar, ya. Oke, itu bacaan yang pertama di dalam salat. Kemudian selepas takbiratul ihram, kita disunahkan untuk membaca doa iftitah. Doa iftitah atau doa istiftah. Dia dinamakan doa iftitah. Dalam bahasa Arab dinamakan doa doa iftitah, juga dinamakan doa istiftah, juga dinamakan doa tawajjuh. Ini 3 nama yang famous untuk doa tersebut. Mungkin kita lebih terbiasa dengan nama ini, doa al-iftitah. Nama lain dari doa ini adalah al-istiftah atau doa tawajjuh. Kenapa dinamakan doa tawajjuh? Karena salah satu dari doanya adalah mengucapkan wajjahtu wajhi. Berkaitan dengan doa iftitah, banyak hadis yang menyebutkan tentang pilihan yang boleh kita baca di dalam doa iftitah. Maknanya, pilihan tersebut kita boleh memilihnya untuk memilih mana-mana yang mudah, mana-mana yang senang untuk kita hafal, mudah untuk kita pahami. Ada doa iftitah yang panjang, ada doa iftitah yang pendek. Kita akan coba untuk mempelajari beberapa doa iftitah. Nanti selepas kita pelajari semua, kita boleh pilih mana satu dari doa tersebut yang senang untuk kita hafal, mudah untuk kita faham. Ini kriteria untuk memilih bacaan doa dalam sholat. Ada 3. Yang pertama, doa tersebut betul diriwayatkan dari Nabi SAW. Yang kedua adalah mudah untuk kita hafal. Yang ketiga, senang untuk kita faham. Oke, cara memilih. Cara memilih doa ataupun zikir dalam sholat ada 3. Yang pertama, adalah sabit ataupun sahih, diriwayatkan dari Nabi SAW. Yang kedua, senang untuk dihafal. Dan yang ketiga, mudah untuk difahami. Oke. Pilihan yang pertama
untuk doa iftitah adalah apa yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertakbir dalam salat, baginda diam seketika sebelum membaca surah Al-Fatihah. Aku, kata Abu Hurairah, berkata, wahai Rasulullah, apa yang kau ucapkan ketika engkau diam antara takbir dan bacaan Al-Fatihah? Apa yang kau baca ketika engkau diam antara bacaan takbir dengan bacaan surah Al-Fatihah? Nabi menjawab, aku mengucapkan, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqini min khatayaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Allahumma gsil khatayaya bil ma'i was salji wal barad. Ini pilihan pertama doa iftitah yang sabit dibaca, diriwayatkan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika doa iftitah ini senang untuk dihafal, maka hafalkanlah. Jika doa iftitah ini susah untuk dihafal, maka nanti pilih bacaan doa iftitah yang lain. Tapi tidak rugi jika kita mempelajarinya, tidak rugi jika kita berusaha untuk memahaminya. Dalam doa ini disebutkan bahwa Rasulullah SAW membacanya di dalam salat. Dan dari hadis ini ianya menunjukkan bahwa Rasulullah membacanya dengan suara yang perlahan. Bagaimana kita tahu Rasulullah membaca dengan suara yang perlahan? Sahabat yang sholat di belakang Rasulullah SAW tidak mendengar bacaan Rasulullah. Ada sebagian sahabat yang hanya melihat janggut Rasulullah bergerak, menunjukkan Rasulullah membaca sesuatu, tapi mereka tidak mendengar suara. Karenanya Abu Hurairah bertanya, apa yang Rasulullah SAW baca? Doa ini terbahagi menjadi 3 bahagian. Doa ini, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Di bahagian yang pertama, Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Di bahagian yang kedua, Allahumma ghsil khatayaya bil ma'i wassalji wal barad. Ini bahagian yang ketiga. Maka kita akan coba untuk kupas doa ini mengikut kepada bahagian-bahagiannya. Ini adalah bahagian yang pertama dalam nota yang saya dah kongsikan. Saya dah bahagi doa ini kepada 3 bahagian. Pada nota yang saya kongsikan, saya dah bahagi ianya kepada 3 bahagian. Ada pada muka surat berapa? Oke, soalan boleh? Kita hanya teringat separuh, baca separuh, tak apa, ya, tak apa. Dalam bacaan solat, jika kita lost, kita boleh berhenti di situ. Kita boleh juga tukar kepada bacaan yang lain, pada bacaan apapun bacaan dalam solat. Ketika kita dah lost, dah repeat berapa kali tak jumpa lagi filenya, dah hilang. Kita boleh stop di situ, terus berpindah kepada rukun yang lain, atau kita tukar kepada bacaan lain yang kita ingat. Ada pada muka surat yang ke-7, bahagian pertama dari doa ini. Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Al-Masyriq wal Maghrib. Al-Masyriq wal Maghrib bermaksud
timur dan barat. Di dalam doa ini, al-masyriq wal maghrib bermaksud timur dan barat. Dimulakan dengan Allahumma. Perkataan Allahumma bermaksud ya Allah. Kita menyeru Allah boleh dengan banyak cara. Boleh kita panggil Allah dengan Rabbana atau Rabbi atau apa-apa nama Allah yang lain. Ya Rahman, Ya Zal Jalali wal Ikram. Dan di antara lafaz yang banyak kita jumpai di dalam Al-Quran dan hadis untuk kita menyeru Allah dalam berdoa adalah lafaz Allah, Allahumma. Allahumma bermaksud ya Allah. Ya. Dalam bahasa Arab, kita boleh mengucapkan ya Allah. Dalam bahasa Arab boleh kita mengucapkan ya Allah. Tapi lebih banyak digunakan ungkapan Allahumma. Meskipun maksud dia sama. Ini boleh, yang ini pun boleh. Dua-dua ungkapan ini memiliki maksud yang sama. Tapi yang lazim dijumpai di dalam Al-Quran dan hadis adalah ungkapan Allah, Allahumma. Maka lebih utama dan lebih patut kita mengucapkan Allahumma. Bermaksud ya Allah. Kemudian di dalam doa ini kita ada perkataan ba'id. Ba'id. Ya bermaksud jauhkanlah. Oke, jika ada yang belum hafal, boleh ikuti saya. Nanti di akhir kelas, insya Allah kita boleh hafal doa ini. Allahumma ba'id. Allahumma ba'id. Allahumma ba'id. Allahumma bermaksud ya Allah. Ba'id bermaksud jauhkanlah. Ba'id bermaksud jauhkanlah. Allahumma tadi maksudnya adalah ya Allah. Ba'id bermaksud jauhkanlah. Allahumma ba'id. Ya Allah, jauhkanlah. Perkataan ba'id yang bermaksud jauhkanlah, boleh kita gunakan untuk manusia, nak suruh jauhkan sesuatu. Kita katakan kepadanya, ba'id, jauhkanlah. Allahumma ba'id. Ya Allah, jauhkanlah. Kemudian dalam doa ini, perkataan selanjutnya adalah baini. Baini. Perkataan baini boleh kita terjemahkan dengan maksud antara aku. Antara aku. Baini. Antara aku. Di mana huruf ya di akhir ini, huruf ya di akhir ini yang bermaksud aku. Huruf ya di sini yang bermaksud aku. Misalnya kita dalam ungkapan ada perkataan baiti, bermaksud rumah aku. Ummi, bermaksud ibuku.
Abi bermaksud ayahku. Oke, maka baini bermaksud antara aku. Oke, sekarang boleh balik ikuti saya. Allahumma ba'id baini. Allahumma ba'id baini. Allahumma ya Allah, ba'id jauhkan, baini antara aku. Wa bermaksud dan. Wa bermaksud dan. Baina bermaksud antara. Baina bermaksud antara. Khotoyaya. Khotoyaya. Perkataan khotoyaya bermaksud kesalahanku. Khotoyaya bermaksud kesalahanku. Di mana huruf ya yang di akhir ini yang bermaksud ku. Sama seperti huruf ya pada perkataan baini. Bezanya adalah sebelum huruf ya pada perkataan baini ada huruf nun. Huruf nun boleh diletakkan baris bawah. Maka jadi baini. Sedangkan akhir perkataan dari khotoya adalah huruf alif. Boleh kita huruf alif diletakkan di bawah. Diberikan baris bawah. Tak boleh, maka dia akan jadi macam ini. Khotoyaya. Bermaksud kesalahanku. Oke, sekarang kita baca doa ini. Boleh ikuti saya. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Wa baina khotoyaya. Apa maksud Allahumma? Ba'id. Jauhkan. Baini. Wa baina khotoyaya. Kesalahanku. Oke. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Kama sebagaimana ba'atta perkataan ba'atta bermaksud engkau jauhkan. Ba'atta bermaksud engkau jauhkan. Kama ba'atta sebagaimana engkau jauhkan. Pada perkataan ba'atta, perkataan yang bermaksud engkau adalah ta. Sama seperti perkataan anta. Apa maksud anta? Kamu, engkau. Maka ba'atta bermaksud engkau jauhkan. Dalam surah Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta. An'amta bermaksud engkau berikan nikmat.
Di mana perkataan ta pada an'amta itu yang bermaksud engkau. Ba'adta, engkau jauhkan. Ta pada an'amta adalah ta yang sama dengan perkataan anta, bermaksud engkau. Kama ba'adta. Baina. Kita jumpa lagi perkataan baina. Apa maksud perkataan baina? Antara. Baina bermaksud antara. Antara al-masyriqi wal maghrib. Antara al-masyriqi wal maghrib. Antara timur dan barat. Oke. Perkataan wa sama makna dengan yang atas. Wa bermaksud dan. Perkataan al-maghrib, kita dah gunakan perkataan ini untuk maksud waktu sholat maghrib. Soalannya adalah, kenapa sholat maghrib dinamakan maghrib? Ada yang tahu kenapa maghrib dinamakan maghrib? Karena matahari terbenam. Oke. Al-maghrib bermaksud matahari terbenam. Di mana matahari terbenam? Barat. Maka itulah maksud dari perkataan al-maghrib. Al-maghrib jika diterjemahkan antara matahari terbit dengan matahari terbenam. Jika diterjemahkan dengan maksud seperti itu boleh jadi susah, maka kita terjemahkan dengan maksud timur dan barat. Al-maghrib yang ada dalam sini sama lafaz dengan perkataan maghrib yang kita gunakan sebagai nama sholat. Sholat maghrib dinamakan maghrib karena dilakukan pada masa matahari terbenam, dan matahari terbenam di barat, maka itulah maksud dari perkataan al-maghrib. Dalam negeri Islam yang berada di paling barat adalah Maroko. Maroko di dalam bahasa Arab dinamakan al-maghrib. Sebab dia adalah negeri yang paling barat. Negeri Islam yang paling barat dinamakan al-maghrib. Oke. Dulu negeri Islam yang paling barat ada di Andalusia. Maka dulu Andalusia dinamakan sebagai al-maghrib. Tapi selepas Andalusia runtuh, maka yang mendapatkan nama al-maghrib adalah kerajaan Maroko sekarang. Oke, itu maksud dari al-masyriq dan al-maghrib. Al-masyriq kita terjemahkan dengan maksud timur. Makna asalnya adalah tempat matahari terbit. Maka mungkin di antara yang hadir di sini pernah mendengar tentang nama salat isyraq, salat syuruq. Ia bermaksud terbit matahari. Terbit matahari di mana? Timur, maka kita terjemahkan dengan maksud timur. Apa? Oke, 10 menit lagi, oke? Oke, sekarang kita baca balik doa ini agar kita boleh hafal. Tak hafal semua, kita hafal bahagian yang pertama dahulu. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib.
Oke, maksud dari doa ini adalah, ya Allah, jauhkanlah antara aku dengan dosa-dosaku, antara aku dan antara kesalahan-kesalahanku, sebagaimana engkau jauhkan antara timur dan barat. Pengajaran dari doa ini adalah kita mohon agar Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari segala perkara yang boleh membawa kepada perbuatan dosa. Artinya, pengajaran pertama dari doa ini adalah agar kita dijauhkan dari perkara yang membawa kita kepada dosa. Apa contohnya? Maaf, contohnya adalah terkadang jika kita berjumpa dengan seorang hamba Allah nih, dia akan selalu aja untuk buat dosa. Jika duduk dengan dia saja, maka banyak dosa yang akan kita buat. Sebab dia suka cerita buruk tentang orang lain, mula menyebarkan aib orang lain. Ketika kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah jauhkan kita daripada kesalahan-kesalahan kita, maka di antara kesannya adalah kita minta kepada Allah agar dijauhkan dari keadaan-keadaan seperti ini misalnya. Itu makna yang pertama, agar kita tidak berada dalam posisi ataupun keadaan yang mudah bagi kita untuk buat dosa. Kita minta agar Allah jauhkan kita dari semua keadaan itu. Keadaan yang menghampirkan kita pada dosa. Kita minta Allah jauhkan kita dari keadaan-keadaan yang mendekatkan kita kepada dosa. Itu pengajaran yang pertama. Yang kedua, menjauhkan dari dosa maksudnya adalah agar Allah berikan kepada kita ampunan. Di akhirat nanti kita dijauhkan dari tanggung jawab untuk memikul dosa. Di akhirat nanti kita dijauhkan dari dosa-dosa kita. Kita dibersihkan, kita dibebaskan dari dosa-dosa kita. Ini makna di antara makna yang terkandung di dalam bahagian pertama doa iftitah ini. Dan kita meminta kepada Allah agar dijauhkan antara kita dengan kesalahan-kesalahan, dengan dosa-dosa kita, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala jauhkan antara timur dengan barat. Ini bahagian pertama dari doa iftitah yang pertama. Insyaallah kita akan sambung bahagian yang lain dalam pertemuan yang akan datang. Jika sesiapa belum hafal ini, insyaallah dalam pertemuan ini kita dah mula hafal bahagian yang pertama, dan bukan sahaja hafal, kita hafal dan tahu apa maksud dari yang kita baca. Dan itu tujuan dari solat kita, seperti yang disebutkan dalam firman Allah tadi, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui, sehingga kamu memahami apa yang kamu katakan. Ada apa-apa soalan? Ini salah satu pilihan dalam doa iftitah. Boleh baca ini. Jika kita dah hafal dan senang untuk kita pahami, maka kita boleh baca ini sebagai doa iftitah. Menggantikan doa iftitah yang lama yang biasa kita baca, atau jika kita susah untuk hafal ini, kita mahu kekalkan doa iftitah yang lama, nanti pun ada pembahasan berkaitan dengan doa-doa iftitah yang lain. Separuh dulu nih, 1/3 dulu. Kita baru hafal 1/3, boleh ke baca 1/3? Boleh, sebab setiap bahagian dia adalah perkara yang berasingan, perkara yang berbeza. Jika kita hafal semua, baca semua. Jika kita hafal baru sebahagian, kita baca sebahagian. Itu berlaku pada semua bacaan zikir di dalam sholat, termasuk surah Al-Fatihah. Orang yang tak hafal surah Al-Fatihah, dia baru hafal bismillah, maka dia baca bismillah ulang-ulang beberapa kali, bacaan bismillah, sehingga bilangannya sama dengan bilangan ayat di dalam surah Al-Fatihah. Tapi alhamdulillah semua dah hafal surah Al-Fatihah, tak boleh baca separuh, mesti baca
Mesti baca lengkap. Oke, wallahu taala a'la wa alam. Kita telah kupas beberapa perkara yang tentang rukun salat. Yang fokus utama tadi adalah pada takbiratul ihram, dan kita masuk pada zikir pertama selepas takbiratul ihram, yaitu doa iftitah. Wallahu taala a'la wa alam. Bangun daripada sujud tu baru takbir. Sebelum Masa bangkit dari sujud masuk pada rakaat yang kedua misalnya. Kita mengucapkan takbir, yang paling cantik adalah bersamaan dengan kita bergerak. Yang paling cantik masa kita bangkit dari sujud untuk masuk kepada rakaat yang kedua, yang paling cantik adalah kita mengucapkan Allahu Akbar bersamaan dengan kita bergerak berdiri bangkit. Iya. Ya, itu berkaitan dengan takbir pada rakaat yang kedua. Tapi dalam takbiratul ihram dia hanya boleh dilakukan selepas sempurna berdiri. Takbiratul ihram tak boleh dilakukan dalam keadaan bergerak. Mesti dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri, tegak berdiri bagi sesiapa yang sholat berdiri. sekarang ni saya bangun sempurna berdiri baru walaupun rakaat kedua ketiga. Saya berdiri sempurna baru saya Ucapkan takbir. Boleh. Yang tadi kita fokuskan adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu yang pertama saja. Ya. Boleh dibaca. Baca sebaris ini aja kalau yang baru hafal sampai sini aja. Kalau udah hafal semua, baca semua. Boleh baca ini aja. Jika belum hafal semua, baca separuh boleh. Sekejap aja. Sebab bacaan dalam sholat kita tidak dituntut untuk membaca yang panjang-panjang. Cantik jika hafal yang panjang itu yang terbaik. Tapi nanti kita akan jumpai ada yang lebih ringkas dari ini. Bacaan doa iftitah kita akan jumpai ada yang lagi lebih ringkas dari ini. Lama ini kita baca doa iftitah yang lain. Itu ada nanti. Ada juga. Oh, kenapa? Berarti dah hafal. Alhamdulillah dah. Baguslah. Boleh. Ya, Kak. So. Setiap pergerakan akan angkat tangan dalam setiap bangkit berdiri ya. Masa bangkit dari sujud untuk duduk antara dua sujud pun keadaannya. Ya. Yang berdiri dia tidak merusak sholat. Ya. Ini bukan tak boleh, ini cantik, ini dibaca oleh Rasulullah masa doa iftitah. Iya. Ya, betul, dan ada dalam nota kita itu pun, ya. Oke. Itu macam besar dan itu pun ada dalam nota kita, itu masuk nanti dalam pembahasan juga. Kita akan kupas semua. Artinya doa iftitah boleh tukar-tukar, doa iftitah boleh istiqomah lazimi satu boleh, ya. Oke, wallahu taala a'la wa alam. Insyaallah ada masa kita akan kupas lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.